Олоҥхо ыһыаҕын сүрүн бэлиэтэ Аал Лук Мас ситэн-хотон, куорат бары муннугуттан кэриэтэ көстөр буолла. Тутааччылар Дьааҥы эҥэргэтэллэринии дойду дьоно. Таатта, Уус Алдан уонна Кэбээйи уустара 12 миэтэрэ уһуннаах баараҕай маһы чочуйаллар. Саамай уустугун бүтэрдии өттөн бу кыһыытын ыйыттан ордук курдук кыстыбыт. Барыта ручной илиинэн кыстахпыт. Уонна таһаамай сүрүн үлэтиттэн почти бүттэ. Билигин уже бу монтаж таҥа сылдьабыт. Чугастыы иккис биригээдэ ураһа тутуутугар күргүөмнээхтик үлэлиир. Уопуттаах маастар Григорий Чуриков үһүс сырыытын маннык улахан түһүлгэҕэ оҥорор тутар. Чурапчы куорат отон оннук ыҥыран үлэтэн иһэллэр. Хылын аайы этэргэ опытыран иһэбит. Бу чуум диэни көрдөрөҕүн да хайдаҕын? Манна хайдах оҥорбутун? Бу манна араама курдук. Уонна бу хаптаһыннарынан тиһэн. Бу ситэ оҥоһулла иликтэр холобура. Туох оруолун толорор буоларый бу манна чуума туох Бу манна то ас астанар кухня типа буолара буолуо. Дьааҥылар норуот сүдү айымньытын уруйдуур тэрээһини анаан-минээн Хоптолоох хонуута диэн ытык сирдэригэр тэрийэллэр. Иван Александрович Худяков холобура хоруйларыгар бу манна маҥнайгы ыһыахтар Дьааҥы иһигэр ыытыллыбыттар уонна 1945 сыллаахха Кыайыы улахан ыһыаҕа бу Дьааҥыга эмиэ бу сиргэ ыытыллыбыта. Онон бу сирбит ытык сир буолар. Бэйэтэ туспа историялаах, туспа ураты эйгэлээх. Олоҥхо ыһыаҕын кэмигэр улуус 63 олоҥхоһутун аатын үйэтитэр антология сүрэхтэниэҕэ. Маны сэргэ 47 норуот эпоһын кэнчээри ыччакка хаалларарганан хас да кинигэ тахсара күүтүллэр. Тэрээһин бэс ыйын 28 уонна 29 күннэригэр Үөһээ Дьааҥы куоратыгар ыытыллыаҕа. Дьааҥы сирэ-дойдута хоту улуустартан аан бастакыннан Олоҥхо ыһыаҕын көрсүөҕэ. Сылын аайы ыытыллар сүҥкэн тэрээһиҥҥэ 5 тыһыынчаттан тахса ыалдьыт кэлэн үөрүүгэ кыттыһыаҕа. Айна Винокурова, Денис Попов, Дьааҥы улууһа, Вести.